auto hace un ruido raro, podría ser grave. Clac, clac, clac. Al encender puede ser falta de aceite. Evita sobrecalentar el motor. Chirrido al frenar. Pastillas desgastadas. Necesitas una mayor distancia de frenado y desgastas el disco. Zumbido al girar. Dirección hidráulica sin líquido. Escucha a tu auto. Te está pidiendo ayuda. ¿Qué ruido hace el tuyo? Síguenos y comparte.